Ka ngambi bonjol tu kaban kena besumai ke utai ka nama ka maya gawai tu kaban. Udah tuai setandan tu kaban bisi berapa igi enam igi tu. uhh Nya meh penguntung da rumah tu kaban utai tu beketu. Pasal kitai bisi nanam nadai tentu mega bebeli ka perengka iga lah. uhh Utai tu ti dibeli pama diri kaban jadi enti kitai bisi kitai empu nya uhh lebih manah. Jadi ku ka ngambi enam igi tu kaban uhh simpan nama ka guna maya gawai tu ila nyumai lauk ka begaga ka utai nama uhh temu ngena utai da sedia magang. Terima kasih kaban. Madi muai tu. Mipih meh kulit endur tu tia. Nya. Mipih meh. Kulit anu iya mipih meh nya deh. Hmm. Nyamai da bai ti awak muai kulit tu. Enti sigi delak ke tuai pok mayuh meh endur tu. Iya agi begitu nyamai pantap deh. Baka ni enda isi tu. Menu tu tebal. Ahi iya manis meh tu. Ha? Iya baru. Hmm. Nang lindung dia. Hmm.